Than tongo. Yakung bo tongo. Buko yakung. Problem sa. Stamp bai. Stamp bai khna bini mokha. Te boro, boro, boro. Abo phati thang. Stamp bai oro bo mokha college o tongo. Ha? Khorok bwswk total? Ko yang. Oh, ko chakri daro bo ta. Tamani di. Tam bai thang ang ta. Oi tai Sumit bai, tini chini 2ta o fifth semester ni exam tongo ta. Hwnkhe chwng exam rina bagwi, hapna bagwi doglamo tonglai tongkha. Hwnkhe aboni thike swkang third semester rokni bo exam tongo. Hwnkhe borokni paikheno chini omo hai ta. Hwnkhe chwng hapna bagwi doglamo tong tongmani, hwnkhe abo se borok, mane ani chini dol khoroknwino bui khika, bui bokhorok phatri khika. Hwnkhe tarpore hwnkhe chwng principal bai thang malaikha, hwnkhe malai principal sao, chwngno application kaisa swi ridi hinwi sao. Hwnkhe aphuru khe chwng application swina hinwi nai tongma jora hwnkhe no borokni borok phaiwi chwngno hamla khaiphikha ta. Bo jaga bujang mano abo? Uko Dosrot Dev Memorial College School mato. Bo jora o? College mato ta. Bo jora o bujang mano? 3ta ni, 3ta rok wngkhana. 3ta rok wngkhana. Mane norok application swi tongmani? Application swi tongmani. Bujak hwnwi? Mane norok principal ni thani wngkor rimani ta norok no? Complain? Rina hwnwi notice swi tongmani ta. Hwnkhe aphuru bo phaikha teibo? Koijona rok hai mili bulai, mane buphai? Emne bunai hinkhe saimaliya onek bango. Onek bango, stamp rok. Mamang na? Abo bong borok bai chini borok hai chini thang se emne khai. Borok no je council o borok tongnai borok hai ta. Borok jotono phai latha tamo bat, stamp tuman, stamp rok abo tubui borok phai chwngno buphai kha ta. Borok chwngno pura riphrigwi bukha. Chwng khe chwng kirima bagwi bai chwng kharima phaikha, ukulok unsurima phaikha ta. Bo team rok bo abo sabo rok? College ni ABP rok. Hwnkhe tei out ni bo tongo. Abo chwng sini bai se maliya ta. Tei bujaknai rok tei khoroknwi mankha borok khai bong. Tai khoroknwi hwnkhe borok hwnkhe mane doctor phunugwi onek serious hwnkhe nogo sokya borok khai, nogo thangwi. Hwnkhe chwng tei khoroktham tongo ta oro. Biyang ni tei khoroknwi bujaknai khe? Borok hwnkhe Rotonpur, khoroksa khe Rotonpur ni Sumit Debbarma, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe Liton Debbarma, bini para hwnkhe Toblabari. Nokni khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur para. Bumung khe nini? Bumung Osit Debbarma. Nini khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur, Sotoranjan Debbarma. Acha takhuk, nini mwkhang rok phatijak, nono bo bahai khe bui nini mwkhang rok phati thangbaikha tei phikung rok kichigwi thangbaikha, nwng abo kisa sai khna rigadi. Rod rok bai buphaikha borok, hwnkhe tarpore stamp rok bo twi phaikha, hwnkhe yak rok bai bukha, abo tam tam bai bukha sai se maliya. Nwng se sagra di takhuk. Nwng sadi, nini gotna sadi. Wngkha stamp rok borok pal pal khe phaiyo, stamp rok bukha, ang kunu khasi siliya aphuru. Kharna hinwi bo kharkha. Tamo se riphrigwi bulaio, hwnkhe mane ang gate Mane nwng college ni khar thangmani no, nono riphrigwi buphaio. Gate ni nongkhor thangkha do, hwnkhe ang ayang bara digi thana hinwi thangkha, hwnkhe aphuru phailiya na hinwi ang thangkha ta, mane kunu mote khe thang tongmani, hwnkhe borok bike bai phaiwi stamp bai buo. Nono saichung mili bulai kha ta? Borok aphuru kwnwi phaio bike bai. Ang saichung aphuru khai bara digi thang tongmani. Borok bugra? Yang college gate. Hinono borok stamp bai borok bu hwno bokhorogo da bu? Bokhorogo puila bukha, buna hin bumani hwnkhe ang yak chak rikha. Hwnkhe ang kwlai thangkha, tapore ang gate o jotoi nong hwnkhe aphuru borok phikungo bukha ta, phikungo duibar rikha, stamp bai stamp phati thangkha. Tapore narikra buphangni wngko twi, kaisa bu yakono phone twlang thangkha, hwnkhe phone taisa khitar kwlang thango. Mane bumang bumang yakarwi kwlang thangkha ta na? Kang haino aro rokoi tongkha ta, bachai maliya. Norok je obo swk khe bujakmani norok thana rogo kunu FIR rok khada khaikha? Thana o FIR khaikha, oko report rikha. Rimani khana teisa FIR khai bini sao ta tei. Phungo. Phungana phungo. Bo thana o thang bo? Khowai PS. FIR khlaima copy rok da rohorkha bro? Ehe, rohorya. Borok sudu swi simi se narak kho ta. Swi simi se narak. Report simi swi narak kha, hwnkhe khana teisa FIR khai bini sao ta phungo. Norok bo year ni khe? Fifth semester. Fifth semester. Hwnkhe tei ani oko manwi rok bo kwma baikha. Tom tom manwi kwma kha? PAN card, Aadhaar card, hwnkhe tei ATM card, tarpore voter ID card tongo. Hwnkhe tei rang bo 3630 taka. tongo ta. Bo jaga kwlai khana bo nwng? Abo uko chini o Dasarath Deb Memorial College ni school field, college field o kwlai.